Azul, ansuf yis-wen ɣer la revue de presse akini, d acu d-wwin iǧurnanen n wass-akini, 13 cutamber 2020, twalam nxeyr-awen-id Le Buteur, Compétition akked la page sportive n weɣmis Liberté. Ad nzwiret s weɣmis Liberté, akka ad twalim. Ma ad iniɣ Le Buteur, Le Buteur. Ḥemrun, l'attaquant vedette de la JSK, akka ad twalim, yenna-d: "Le titre sera notre principal objectif." Akka ad twalim dakini, yenna-d: "Je promets une grande saison", lmeɛna-s yelha mliḥ la saison akini i d-iteddun. Daki yenna-d le stage akini iɛeddan deg Uqbu, iɛedda akken iwata, u yerna yenna-d dakini belli le titre sera l'objectif principal, donc, n la JSK. Di tama-s, Ɛebdeslam, Kamal Ɛebdeslam, neɣ le directeur sportif n la JSK, di tama-s yenna-d belli la JSK ad telɛeb bac ad terbeḥ le titre de champion, u diɣenni, ma ulac, ad d-tawi amkan-is di la Ligue des Champions. D awal i d-yewwi di rradyu n la JSK i d-yettilin mkul ass n ssebt, i fi d-tehder akkagi weɣmis Le Buteur. Le Buteur i d-ixebbren belli tarbaɛt n la JSK terfed-d lqecc-is deg Uqbu bac ad d-tuɣal ɣer daki, ɣer Tizi Wezzu. Dima Le Buteur, akka ad twalim, yewwi-d yiwet n temlilit s tilifun akked Berraji, i mazal yebluki dihin di Tunes, akka am netta am Zelfani, anda yenna-d ɣef le championnat algérien, yenna-d belli il est intéressant, u llan deg-s imyura lɛali, u yenna-d diɣenni belli la JSK tezmer ad telɛeb bac ad tawi le titre aseggas akini, imi tesɛa imyuraren lɛali. Yenna-d belli yesɛa lɛalaqat lɛali akked les joueurs nniḍen. Berraji, akka i d-tettwalim dakini, isteqsan s tilifun. Dakini, la grande satisfaction ɛla ḥsab le journaliste n Le Buteur, c'est ulac wi blessin deg le stage i d-yellan deg Uqbu. D wagi ihi i d-yewwi l'essentiel ass-akini, ayen yeɛnan la JSK, weɣmis Le Buteur, Buteur qui est très demandé daki Tizi Ouzou, il est distribué en quantité très minime. Syin akkin, yewwi-d weɣmis Compétition d acu i d-yenna Ḥemrun di rradyu n JSK, anda yewɛed bac ad d-yili d aseggas lɛali ar zdat. Ɛebdeslam di tama-s yewwi-d awal di rradyu taɣelnawt tis snat, rradyu teqbaylit, anda i d-yenna, yewwi-d ɣef yimyuraren, yenna-d imyuraren-agi ijdiden ɛeǧben-as mliḥ, u diɣenni yenna-d iban-as-id am ticki 10 snin ayakini leɛben akkenni. U yenna-d belli ad yebdu le stage n Mustɣanem ass n 16 akini cutamber. Iwet-d d kra n les supporters i d-yenna am akken beṭṭun les supporters, ilaq ara d-yini wayakini. I taggara, aɣmis Compétition yewwi-d yiwet n temlilit akked Rezqi Ɛemruc, yiwen umyurar aqdim n la JSK, i d-yewwin awal ɣef wayen i d-iḍerrun ɣef la JSK, di la JSK tineggura-yakini, anda d amyurar amezwaru aqdim i d-yewwin awal, i d-ibedden ɣer tama n terbaɛt n la JSK. Akka t-id-tettwalim dakini, yenna-d Mass Ɛemruc, yenna-d am akken JSK tettwanḥes, neḥsen-tt neɣ ḥesden-tt, kul yiwen amek i s-yeqqar, donc la jalousie, d ayifi i d-yeɣli akka ufus fell-as. Yenna-d diɣenni, amer lebɣi la JSK d nettat ara iruḥen ar la CAF mebla lhedra, imi d nettat i izemren ad tmettel tarbaɛt, ad tmettel tamurt n Lezzayer akken iwata. Ad nessalit la revue de presse akini spécial JSK s uɣmis Liberté, meɛna xas ur d-yewwi ara awal Liberté ɣef wayakini, ɣef la JSK, yewwi-d ɣef les dispositions réglementaires n les compétitions i d-itteddun. Anda i d-yenna belli amer d lebɣi ad tent-ttrespektin, u diɣenni yewwi-d ɣef lvuṭ i d-yellan di le Comité Olympique Algérien, i d-yessulin Ɛebderreḥman Ḥemmad, d netta yuɣalen d aselway n le COA-yakini, akka pendant la transition i d-iteddun. Ad d-smektiɣ kan belli la revue de presse akken d-nettawi, nettawi-tt-id spécial JSK, xaṭer f les supporters n la JSK, u nettawi-tt-id s trumit diɣenni, akka ciṭuḥ, ad tt-id-walim, swa ad d-tezwir d nettat, swa ad d-teggri. Tanemmirt, ar tufat.